Pnawn da, Nadolig Llawen. Ni'n dechrau'r dydd yma ar S4C gan ddathlu'r wyl yng Nghaerdydd gyda Hugh Edwards. Dyma ni ar drothwy'r Nadolig, a chyfle i bob un ohonom ni yng nghwmni'n gilydd i fyfyrio ac i gofio am stori syml y fam, y preseb a'r baban. Arhoswch gyda ni yma yn Eglwys Sant German yng Nghaerdydd a'r gynulleidfa'n canu rai o'n hoff garolau. Croeso cynnes i dechrau canu, dechrau Canmol. Un o brif fendithion y Nadolig yw'r cyfle i ddod at yn gilydd i ddathlu ac i addoli. Dathlu genedigeth yr Iesu a'i neges fawr i'r holl fyd. Ac yma yn Eglwys Sant German yng Nghaerdydd heno, fe gawn ni ddarlleniadau o'r Beibl, fe gawn ni berfformiadau cerddorol, fe gawn ni straeon unigol, ac fe gychwynnwn ni yn sain y garol sydd yn adrodd stori'r geni yn ei holl ogoniant. Draw yn ninas Dafydd Frenin. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan o ddiwedd Cesar Awgwstws i gyfrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cyfrestru cyntaf hwn pan oedd Ceiriniws yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gyfrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig. Arhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty.
Wrth i'r rhan fwyaf ohonon ni dathlu a mwynhau'r Nadolig ymysg teulu a ffrindiau, a hynny ar aelwydydd clud a chynnes. Yn anffodus, mae rai pobl yn cael eu gorfodi i fyw ar y stryd, a hynny yn hywyllwch ac oerni'r nos. Mae'r ystadegau yn frawychus. Bod y cyngor ac asiantaethau eraill yn cynnig lloches i'r digartref, dros y flwyddyn diwetha mae bron i 2,000 o bobl wedi ei gweld yn cysgu allan ar strydoedd y brifddinas. Ond fel Cristnogion da yma yng Nghaerdydd, mae yna griw o gapeli ac eglwysi sy'n cymryd eu tro i ddarparu bwyd a diod cynnes i'r nifer cynyddol o'r rheini sy'n bellach yn ddigartre. Un o'r capeli hynny yw Eglwys Annibynnol Ebenezer, dan ofalaeth y parchedig Alwyn Tudur. Da ni'n rhan o rota o eglwysi Cymraeg a Saesneg yn y brifddinas, sydd yn bwydo digartref bob noson o'r flwyddyn, yn cynnwys dydd Nadolig. Jyst trio ymateb mewn ffordd Gristnogol i'r angen mawr sydd yn y brifddinas erbyn hyn i'r rhai sydd ar yn strydoedd ni. A be fydda ni'n neud fel criw heno ydy rhoi bwyd a diod cynnas iddyn nhw a chydig o ddillad glân a sych. Ac un o'r pethau gweitha iddyn nhw ydy tywydd gwlyb, oherwydd maen nhw'n glychu drwyddyn nhw pebyll, dillad, sach cysgu, a maen nhw angen stwff ffres trwy'r adeg. Un sy'n rhoi o'i hamser ers blynyddoedd i helpu'r digartre yw Enfys Harding. Chi'n gweud mai awr o'ch amser chi yw ond mae'n gallu gwneud gwaniaeth mawr i bywydau nhw hefyd. Hollol, rhywbeth cynnes sydd yn y fwyta. I ni'n jyst yn cymryd yn dyn ni gallu mynd a rhoi tegell arno. Yn ganiataol. Ond, ie, i ni'n neud rhywbeth i helpu yn dweud. Gwynech bych. Mae mor o'r heno, mae'n anhygol i feddwl bod y bobl yma yn mynd i fod yn cysgu o dan gole'r lloer neu yng nghanol y glaw, ac yn anffodus wythnos diwetha bu rwy'n farw yng Nghaerdydd oherwydd yr oerfel. Felly mae'r bwyd, mae'r cymorth, mae'r gwirfoddolwyr ma'n rhoi yn gallu bod yn dyngedfennol yn bywydau'r bobl yma. Any soups? Mae'r peth lleiaf yn ei wneud ar noson oer fel hyn yw darparu pryd o fwyd cynnes iddyn nhw. Chi'n ei gwaith anhygol, mae'n rhaid i ddweud. Wel, beth sy'n anhygoel yw bod bob nos, wrthnos, bob wythnos, bob mis o'r flwyddyn, a mae'r galw yma'r Strydoedd Caerdydd amdano fe. Mae'n hanfodol i eglwys edrych ar y gymuned o'i chwmpas i, edrych lle mae'r pobl fregus a canolbwyntio ar brosiect, fel yn bod ni ddim yn swigan wynt o Gristnogion, ond bod ni hefo'n bôn braich yn trio bod yn debyg i Iesu Grist ac yn gwasanaethu yn cymuned mewn cariad. Wel, dyna brofiad. Wi wedi cwrdd â phobl heno oherwydd rhyw dro trwstan yn ei bywydau yn darganfod ei hunain mewn sefyllfa anodd anghennus. A gwirfoddolwyr sy'n dangos neges Crist ar ei orau yr adeg yma o'r flwyddyn. Mae'n dawel ar y mynydd ac mae'r lleuad ar ei hun yn gwylio pob eryn a'r daith yw tref ei hun. Mae'n addysgwyl yn yr enaid am weld y bori'n dod heb wybod mai y fori bydd y diwrnod mwy anmod. Y fori bydd nad y fod i'n baban bach i'r byd. I'n brenin bach i'n canol yn caru oll i gyd. Ac y bori bydd i eni yn aros ar ei hun. I wylio dros ei baban y cariad mwyaf fi.
Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch. A daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wyle, yr wyf yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddawi'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi'i rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Wrth ganu mawl gyda'n gilydd, rydyn ni'n ymfalchio yn ein traddodiad cerddorol. A diolch i dwf yr ysgolion Cymraeg yng Nghaerdydd, mae'r traddodiad hwnnw yn fyw ac yn iach. Mae ysgol gyfun Plas Mawr eleni yn dathlu phen-blwydd yn 20 mlwydd oed. Ac mae côr merched hŷn yr ysgol gyda ni heno i ganu un o garolau tlysa Gilmore Griffiths, sef Carol Catrin.
Yn ôl un arolwg diweddar gan Gymdeithas y Beibl, mae tua chwarter y bobl o'n cwmpas ni yn gwybod fawr ddim am stori'r Nadolig. Ond yma, yng nghanol dinas Caerdydd, yng Nghapel y Tabernacl, mae yna griw o wirfoddolwyr sy'n mynnu adrodd y stori. 7 perfformiad y dydd am 2 wythnos yn arwen at y Nadolig. A dwi'n mynd mewn i gael pip. Mae Duw wedi danfon yr angel Gabriel at y forwyn hon, Mair. Henffych fair, paid â gofni, diwiswyd ti o blith holl ferched. Sut mae'n teimlo fod yn rhan o'r prosiect yma? Mae'n rhywbeth eitha arbennig ac yn rhywbeth eithriadol. Mae'n fraint a bod yn onest. Mae'n stori mor arbennig, mor bwysig. A mae gallu actio hwnna allan a cyflwyno fe i blant lleol yn beth hyfryd iawn. Ac felly, gyda'i gilydd, maen nhw'n gadael Nazareth. Denzel, diolch am y croeso. Pa mor gyfarwydd chi'n meddwl yw'r stori heddi? Mae'r stori yn ei hanfod, siwr o fod yn lled gyfarwydd. Ac yn ni'n cyn i weld bod y stori cael ei dweud ym mhob ysgol ac ym mhob cymuned, ac o'i dweud i mewn ffordd sydd yn ddifyr i'r sawl sy'n ei gwrando. Does dim lle ar ôl. Ac erbyn hyn mae'n bwysig. Mae'r Eglwys wastad yn falch o ddweud stori'r Nadolig. O'n i bai amdani bydden ni ddim yn gweld stori'r Pasg, ac o'n i bai am stori'r Pasg bydde'n bodolaeth ni fel Eglwys ddim yn un byw iawn. Ac yn ni'n treul i dweud i mewn ffordd ddealladwy ac mor berthnasol i bobl yn ein gwlad ni ac unrhyw wlad arall. Mae gyda ni cymaint o gefnogaeth. Ni'n gwybod am grwpiau Mwslamaidd sydd wedi gwneud ymdrech achos maen nhw'n credu bod clywed yr hanes yma'n bwysig nid dyna'i ffydd nhw. Mae yna ysgolion sydd gyda lot fawr o bobl o gefndiroedd ethnig. Maen nhw'n gwneud yr ymdrech i ddod bob blwyddyn achos maen nhw'n meddwl bod yn bwysig. Mae angel yr arglwydd wedi dod i'w plith ac mae gogoniant yr arglwydd yn tywynnu o'i cwmpas. Beth yw perthnasedd stori'r Nadolig heddi? Mae'r byd yn fwy ymwybodol nawr o ffwad i'r ied ac eriod, ac oherwydd hynny, mae hunanoldeb yn dod i'r golwg a degdolig, fel yma wir i weid bod yna haelioni yn cael ei arddangos. Ond o ran yr hunanoldeb yma, i ni ddim yn gweld y tlodi, i ni ddim yn gweld yr unigedd, i ni ddim yn sylwi ar y bobl sydd yn y corneli tywyll ar ei strydoedd ni. Ac efallai fyna mae'n bwysig bod yr Eglwys yn carw llygad manwl ac yn darparu fel ac y gellir. Fys? Mir? Mae'r ymroddiad o ran amser yn sylweddol. Pam ych chi'n neud e? Fi'n really cael lot allan o wneud e. Credu bod y stori Nadolig cyntaf wedi mynd o lot o Nadoligau pobl. Maen nhw ddim yn hyd yn oed gwybod dim byd am y stori dim mwy falle o'r ysgol neu. Rai pobl ti wedi dweud bod nhw'n dianc o'r concrete jungle. Chwod, o'r siop ar y dra, maen nhw'n dod i fewn i lle croesawgar, ble mae'n dawelwch, a maen nhw jyst yn cael ffocws hyfryd o'r hanes cyntaf.
Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato. A holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfanodd hwy Bethlehem gan ddweud, ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn. Haffan fyddwch wedi dod o hyd iddo. Rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, heithant ar ei taith. A dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod, ac aros uwch lawr man, lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, roeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair, ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli. Ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur, a thys, a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall.
Ymrysurdeb yr wyl a unen gwario gymdarian ar anrhegion yng Nghymru. Mae'n bwysig ni hefyd gofio am y llefydd hynny yn y byd sy'n llai ffodus na ni. Wi ar yn ffordd nawr i Warws yn Wrecsam, lle mae yna griw diwyd iawn yn paratoi ar gyfer taith arbennig i ddwyrain Ewrop. Ymgyrch annibynnol yw Teams for You sy'n casglu a dosbarthu bocsys esgidiau yn llawn anrhegion i blant yn Rwmania a Belarus. Ei gobeith eleni yw dosbarthu 50,000 o focsys ar draws dwyrain Ewrop. Helo, shwmai? Iawn, sydd â chi? Iawn, diolch yn fawr iawn, Wyn, yna. Un sydd wedi ymroi fel gwirfoddolwr ac wedi teithio i ddosbarthu'r bocsys yw Wyn Owen. Wel, gallai gynnig rhywfaint o help llaw i chi? Iawn, iawn, fi. Diolch yn fawr iawn. Yn y bocsys mae dillad twym, teganau a losin, yn ogystal â phethau ymarferol fel brwsys danedd a sebon. Mae rai bod e'n brofiad unigryw i weld plentyn yn cael y bocs ma am y tro cynta. O, mae'n gwirioni amdano de, a dim jyst y plentyn, ond o'r rhieni. Rwy'n gweld rhieni mewn dagra, yn dod o'r rhoddi, mae'n gweld pethau, a nhw'n edrych oed i'r plant. Bydd y bocsys yma yn teithio i Rwmania, ac un sydd wedi profi'r wefr o ddosbarthu yn y wlad honno yw Elliw Williams o'r Felin Heli. Mae yna filoedd o bobl bob blwyddyn yn llenwi blycha, yn mynd i'r draffath i brynu rhoddion a'i pacio nhw'n ofalus mewn bocsys gidia. Ac ella ddim wir yn sylweddoli gymaint o wahaniaeth maen nhw'n neud drwy wneud y gweithgaredd bach yna. Ac felly oedd y cyfle o fynd i Romania a trosglwyddo'r bocs, o'n i wedi baratoi yma adra a mynd â fo a'i roed o yn wylo hogan bach allan yn ei chymuned yn ganol ei ffrindiau. A honno yn edrych yn ddigon shei, ac yna'n sefyll yn ei flip-flops yn y tywydd oer, ond yn llawn hwyl a hapusrwydd yn gweld ni'n cyrraedd efo'r bocs ma, a rhoi hwnnw'n ei dwylo hi, a gweld y wen fawr ma'n dod ar ei gwyneb hi. Oedd hwnnw'n brofiad gwirioneddol arbennig. Nôl yn Wrecsam, mae nifer o'r ysgolion lleol yn dod â'i bocsys i'r Warws. Ond os nad yw hyn yn bosib, mae Wyn a'r criw yn mynd allan i gasglu. Wel, helo, shwd i chi? Helo! Shwmai, Reiland ydw i a Wyn sydd gyda fi fan hyn, a ni mor falch i weld y bocsys yma. Pwy fath o berson sy'n mynd i gael yr anrhegion ma, chi'n meddwl? Ie. Fel pobl sydd yn llai ffodus na ni, sy'n gyda llai arian i prynu pethau. Ti'n iawn, felly mae'r bocsys ma yn werthfawr, felly mwy gwerthfawr na beth i ni'n dychmygu. Diolch o galon, a mwynhewch yn y Nadolig. Hwyl fawr! Mae'r anrhegion yma o Gymru yn rhoi boddhad i filoedd o blant anghennus. Mae Wyn newydd weld hynny a'i lyged ei hun. Mae a chriw Teams for You newydd ychwelyd o daith i ddosbarthu bocsys yn Rwmania. Ac yn y flwyddyn newydd, bydd yr elusen yn bwrw mlaen gyda chynllun i roi gwell addysg i blant difreintiedig y wlad. Criw o wirfoddolwyr o Gymru yn llwyddo i estyn llaw, cymorth a hapusrwydd i ddwyrain Ewrop adeg y Nadolig. Rhywbeth mor syml a bocs sgidiau yn llawn cariad.
Fe ddawn cyfrannwr nesa ni o Lanfyllin yn Sir Drefaldwyn, ardal sydd yn dal i arddel yr hen draddodiadau nadoligedd Cymraeg. Dyma Rodri Prys Jones yn canu gyda chôr siambr Ece Fyn, y gwaith gan Adolf Adam o Ddwyfol Nos. O ddwyfol nos, mae'r ser yn ddisglau'r heno, honna diw nos gen i ceidwad y byd. Hir fi homni drwy bechod yn gerwyno, hyd ei ddyfodiad i'n gwared i hyd. Dawias o baith newydd i'n gwefreiddio, a chwyd ein hasbryd gada'r newydd wawr. Lagad y lun, ac wrant o leisiau'r engin, a ddwyfol nos, o nos bananed Christ. Bendigai'r nos, o nos, o ddwyfol nos. Angolai ffydd ar lwybr Pererinion, a chalon nawn i geisio ei gryd. Felly dan olau seren glair daeth doeddion, o'r dwyrain pellad waredwr a byd. Tywysog byd am resef ar anifael, bydd aeth i lawr i ddwyn ein beichiau ni. Eddwyr ein paen, ein dwyliau ni fel Michael, o gweld o ddiw, o'i flaen am gramadi. O gweld o ddiw, o'i flaen am gramadi. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd
goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefu'n ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd yn twy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mi fydd y Nadolig yma yn un gwahanol iawn i nifer fawr ohono ni. Mae'n gwleidyddiaeth ni yn ymranedig, yn cymdeithas ni hefyd yn ymranedig. Ar Wyneb Duar mae ganddo ni ar draws y byd i gyd gwerycla a chwaralu. Mae ganddo ni bobl sydd yn rhwystro plant a ffoduriad i ddod i fewn i wledydd fel America. Mae ganddo ni fabanod o Honduras ac El Salvador yn croesi ffinia mewn blycha. Mae grym a stori'r Nadolig yn fyw i ni. Mae'n yn gyfle godidog falle i ni o'r newydd yn bobl o werthoedd ac yn bobl o ffydd i ddod at yn gilydd i wneud y byd mae'n wahanol i newid byd ac i ddechrau drwy ganu gyda'n gilydd o deuwch ffyddloniaid.
A dyna'n gwledd nadoligedd ni o Eglwys Sant German yng Nghaerdydd ar ben. Gobeithio i chi fwynhau y perfformiadau a'r darlleniadau. Ga i ddymuno nadolig dedwydd iawn i bob un ohonoch chi. Ac fe orffennwn ni'n sain y garol sydd yn cyhoeddi dyfodiad y Crist i'r byd. Cliwch le'r nef yn seinio'n un, henffych enni, ceidwad dyn. Am 11 o'r gloch heno, cyfle arall i weld Teilwng yr Oen, fersiwn roc newydd y cerddor Mei Gwynedd o'r Mesaia gan Hanbel.